Tin-Hungh naaic oix cing-nzengc nyei ga'naaiv hnangv. Hnangv nor mbuo ganh ni, mbuo mv zeiz buov ziec nyei ga'naaiv mv baac mbuo benx ninh naamh nyouz. Ninh mv oix mbuo gauh cing-nzengc naaic fai? Tin-Hungh yaac oix mbuo cing-nzengc. Cing-nzengc se maiv zeiz fioux sin zaangc hnangv. Sin zaangc yaac oix zuqc fioux nyei. Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo maiv duqv nziepv haaix nyungc ga'naaiv mbuo nyei sin zaangc maaih fangx, nziepv miuc-fangx fai nziepv haaix nyungc hieh zoih nyei fangx. Sin zaangc yaac oix zuqc fioux. Hnyouv yaac oix zuqc fioux nyei. Mbuo fioux hnyouv hnangv nor fioux, bungx wuom nzaaux fai? Simv nqoi waaic nyei sic, orqv nyei sic, cunv nyei sic, zoux doqc mangc mienh mv faaux mueic, zoux cunv nzorng mienh, mauv mienh, mueic jieqv, ceng hlo, ceng haaix baac buang. Mv deix sic naaiv yietc zungv benx maiv cing-nzengc yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih nor, mbuo maaih maanc simv zorqv cuotv. Haaix nyungc haiz Ging-Sou gorngv zuqc mbuo maiv horpc, mbuo zuqc maanc simv. Maiv zeiz haaix dauh benx dunh yunh nzengc. Yie ganh yaac mv dunh yunh nzengc, haaix dauh yaac mv zeiz dunh yunh nzengc, mv baac mbuo haiz liuz, mbuo maanc simv jienv mingh hnangv nor haih zoux horpc. Liuz, mbuo jiex mingh oc, mbuo mangc Tin Deic Douh 9 zaang 10 caux 16. Oc, gorngv taux, yaac gorngv dien da'nqaang, gorngv taux Noyaa nyei hmuangv doic buangh nyei heiv sic, hniev haic nyei sic, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou 24 zaang, da'feix mingh taux 44 nor, mbuo buatc nzengc oc. Buatc nzengc naaiv deix ga'naaiv. Ih jaax hnoi oix cuotv nyei jauv naaic yiem naaiv nzengc aqv. Mbuo mangc naaiv, hnangv fai mbuo mangc Laauc Yaangh Sou yaac buatc nzengc. Mbuo oix zuqc hnangv nor mbenc, mbuo haiz oix zuqc hnangv nor mbenc. Gorngv taux yiem naaiv Matv^taai Sou 24 zaang, yie gorngv doqc naaiv 37 yiemc hnangv oc. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Hnangv nor mbuo gengh haiz wuov baqv mbuo nyei hnyouv haiz gamh nziex gorngv, wuov jaax lungh ndiev zengc Noyaa hmuangv doic. Ih jaax lungh ndiev mbuo buatc heiv sic cuotv camv gorx, yietc hnoi ginx biv yietc hnoi camv jienv camv jienv mingh. Mbuo buatc maaih daix jaax, mbuo buatc maaih mborqv jaax, maaih deix zuqc wuom guaatv daic, maaih deix zuqc mienh daix daic. Gorngv taux ih hnoi mv daaih janx Charlie Kirk naaiv, mbuo haiz korv-lienh gorx, yie mangc, yie mangc ninh mbuo buonv ninh king, yie daaih haiz ong-meic cuotv oc. Korv-lienh gorx, sienx Tin-Hungh longx mienh gengh zuqc mienh zoux doqc. Mv baac mv duqv za'heix mbuo nyei orv sin naaiv, mbuo haih daix mbuo nyei orv sin hnangv, mbuo haih daix mbuo lingh wuonh. Ging-Sou laengz jienv oc, daix mbuo orv sin hnangv, ninh haih daix mv zuqc mbuo lingh wuonh. Zinh ndaangc Yesu yaac fih hnangv, zunh doz youh jienv lungh ndiev mienh daaih hnangv da'janx, yaac zuqc mienh mangc mv bou meih zorqv ninh zeix mborqv daic. Ih zanc mv dauh janx yaac ninh eix leiz zoux daaih hnangv deix Yesu. Mbuo buatc ih zanc mv dauh janx daic mingh nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax lungh ndiev naaic mienh lunx mienh, ginx norm deic-bung lunc nzengc. Weic haaix diuc? Cong-qiex oc. Maaih cong-qiex yaac maaih zoux doqc. Ih zanc naaiv hnamv meih gorngv waac cong-qiex, gorngv tengx janx waac bung nor, ninh zungv zorqv dauh loh. Ih zanc yie gengh laengz zingh nor, zuangx mienh leiz faaux daaih naaiv, yie gengh ngaengc nyei. Aengx maaih ziex dauh cuotv daaih yaac dengv, maaih ninh dorn cuotv daaih caux jienv dengv taux mv duqv gamh nziex. Ninh mbuo gorngv mbuo laeqv mbuo, mbuo zuqc back down, mbuo zuqc dingh. Gorngv mbuo mv dingh nor, sic hlo jienv mingh. Za'gengh oc, gorngv taux mbiaauc caux zaaix naaic, mbuo benx ba'gi yungh dorn. Taux nqa'haav mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo zueiz Yesu nyei mbiaauc maengx, zueiz Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mv baac zanc mv deix naaiv zueiz zaaix maengx, mbuo liemh zungv mv duqv zueiz. Hoic Tin-Hungh nyei mienh mv deix naaiv. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv duqv namx hnyouv, duqv ndortv hnyouv, gunv sienx longx. Zoux hnangv Ging-Sou yaac gorngv, oix zoux longx wuov deix zoux jienv longx mingh, oix zoux waaic deix zueih mbuo zoux jienv waaic mingh. Mv baac taux nqa'haav laai nor, yie buangh mbuo, yie ei mbuo zoux, yie siemv mbuo. Se gorngv mbuo maiv oix bun Yesu siemv mbuo hniev jiex ndaangc, mbuo ih zanc oix zuqc tiuv, zuqc zoux longx, hoqc fu-sux Tin-Hungh, zoux longx bun Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Mienh mv zoux mbuo ganh zoux, mienh mv mingh mbuo ganh mingh, mienh mv daaih naaiv mbuo ganh daaih. Mv norm hnoi naaiv, mbuo hnamv gaax mbuo yietc norm, yietc norm leiz-baaix mbuo daaih yietc hnoi aqv. Mbuo haiz lauh nyei fai? Yietc hnoi yaac mv zeiz ziangh hnoi daaih, naaiv i bung mbu'ndongx hnangv. Tov mienh muoz-doic buangh sou ciev ziangh hoc, kuinx mbuo nyei fu'jueiv, kuinx mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv, kuinx mbuo auv, kuinx mbuo nqox, mv daaih wuov deix, mbuo zuqc kuinx mbuo. Aengx caux yiem yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, se norqc caux yietc zungv saeng-kuv hieh zoih. Da'faanh yiem nzangv cuotv daaih yiem baamh gen maaih maengc nyei ga'naaiv, liepc jiex ngaengc waac. Yie naaiv mienh doic jangx yie gorngv aqv, Tin-Hungh caux Noyaa mbuo caux mv deix saeng-kuv liepc ngaengc waac. Yie naaiv mienh doic mangc Tin-Hungh nor liepc ngaengc waac bun mbuo oc. Yie oix caux meih mbuo liepc ngaengc waac. Yangh naaiv jiex yie yietc liuz maiv longc mbiungc-suiv yiemx mietc mienh maanh, yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv. Yie yietc liuz yaac maiv longc mbiungc-suiv yiemx waaic ndau-beih. Yiem wuov nzunc Tin-Hungh ninh ndaangc wuov douc naaic, ninh hnangv gorngv nor, hnangv gaax Tin-Hungh maiv qiex beqv oc, mienh mv goiv hnyouv ninh qiex jiez. Weic zuqc maaih baamh mienh zoux waaic gorx ninh qiex jiez, ninh hnamv nzuonx, ninh sai mietc. Mv baac mv nzunc ninh buatc baamh mienh zengc daaih nyei, maaih mienh longx mienh nyei, fu-sux ninh. Hnangv ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv mv deix naaiv yietc zungv naaiv, mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh. Naaiv mingh laengz waac ninh mv mietc, mv hnangv mv nzunc naaiv mietc aqv. Mv nzunc naaiv mbuo hiuv duqv mietc nzengc oc. Za'gengh maiv maaih yietc nyungc aqv. Zengc yiem nzangv deix hnangv, cuotv liuz naaic mv maaih yietc dauh cuotv naaic. Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Naaiv norm ziangh hoc yie se caux meih mbuo, yaac caux meih mbuo yiem naaiv nyei nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac, se doic jiex doic yietc liuz nyei ngaengc waac. Yiem wuov jaax lungh ndiev oc, Noyaa zuqc buangh mv kang, zuqc wuom mbiungc-suiv yiemx mietc nzengc norm lungh ndiev. Yiem naaic daaih Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac bun mbuo doic jiex doic taux ih jaax mbuo mv doic naaiv yiem jienv naaiv. Mv maaih mbiungc-suiv yiemx hnangv nor yiemx mbuo. Mv zuqc yietc nzunc naaiv norm lungh ndiev mietc nzengc. Mv baac mbuo buatc maaih yietc norm norm dorngx zuqc mietc. Hnangv jaax gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou wuov mbuo buatc aqv. Yie bun diuh jung hinc, yie bun diuh jung hinc wuov mbuonx. Naaiv se yie caux baamh gen liepc ngaengc waac nyei ziangh hoc. Mbuo loc buatc nyei fai? Rainbow. Yie guaax lungh wuov gorngv mbuo buatc duih mbiungc nor, yietv cuotv mbuonx daaih, maaih diuh jung hnangv daaih mbuo buatc nzengc oc. Hnangv daaih mv maaih dauh gorngv mv buatc nor mv maaih. Nziex fu'jueiv mv hiuv hnangv, mbuo domh mienh deix mbuo hiuv nzengc diuh jung. Hinc wuov mbuonx weic haaix nyungc? Tin-Hungh liepc buatc hnangv nor, Tin-Hungh yaac buatc naaic, mbuo yaac buatc naaic, diuh jung naaic. Benx ngaengc waac, Tin-Hungh liepc ngaengc waac yiem naaic bun mbuo. Hnangv mbuo hnangv zanc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv mienh caux Janx-Lauv fai Janx-Taiv, Janx-Kaeqv mienh mangc wuov norm mba'hnoi oc, mba'hnoi wuov, mbuo yietc zungv buatc nyei, meih yaac buatc, yie yaac buatc. Mv baac mv diuh jung hinc lungh naaic Tin-Hungh yaac buatc, mbuo yaac buatc. Mbuo caux Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Naaiv se mv zeiz ninh guaih cuotv, naaiv Tin-Hungh liepc daaih oc, muoz-doic. Loz-hnoi mbuo mv hiuv duqv lorqc gorngv, o, jung hinc wuov mbuonx. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv taux gorngv naaiv Tin-Hungh, Tin-Hungh buo dauh, Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo baamh mienh caux saeng-kuv. Saeng-kuv naaic mv hiuv duqv mangc naaic, mv baac mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv buatc jung hinc wuov mbuonx nor, Tin-Hungh liepc ngaengc waac gorngv yiem naaiv mingh yie mv duih mbiungc, mv baac yie mv yiem, mbuo yietc nzunc daic nzengc aqv. Naaiv Tin-Hungh ngaengc waac bun mbuo. Yie haaix zanc bun mbuonx ormx jienv ndau-beih gu'nguaaic, yaac maaih jung hinc wuov mbuonx. Naaiv daaih gorngv mengh deix hnangv oc. Yie ziouc jangx zuqc yie caux meih mbuo caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac. Mbiungc-suiv yimx yietc liuz, maiv aengx yiemx mietc yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv aqv. Za'gengh zien nyei oc, mienh muoz-doic, yiem naaiv mienh mbuo buatc jung hinc wuov lungh, mbuo zuqc jangx taux naaiv Tin-Hungh buo dauh. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo ninh buatc diuh jung, mbuo yaac buatc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv maaih mbiungc-suiv yimx yiem norm lungh ndiev nzengc aqv. Mv baac aengx maaih ganh nyungc nyei oc, mienh muoz-doic. Dongh nyungc hnoi yie gorngv taux wuov, haaix ndau maaih zuiz camv jiex, haaix norm dorngx mienh, haaix norm deic-bung mienh zoux zuiz camv jiex, haaix norm dorngx maaih zienh, maaih mienv yiem dorngx, ninh mietc wuov. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx, ziux wuov, mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx maaih mungv maaih uix camv, mbuo zungv mv dorngc mingh. Yie mingh mangc taux Los Angeles, yie mangc daaih yie zungv maiv doic mingh. Mbuo jiex nor jauv-hlen mbuo mingh, mingh jiex fai mbuo? Yie mv mingh jiex lorqc, yie mangc mangc mbuo doic yie mingh nzaaux nzunc. Meih jiex nor jauv-hlen Janx fengx wuov หนังสือพิมพ์ daaih wuov, meih laaic duqv naaic haaix nyungc? Deix jien-muangh gaengv nyei fangx hnangv, zuqc maaih deix siou zorqv mingh, maaih deix mv siou daaih guangc nzengc jauv-hlen. Buangv nzengc. Yie haiz gamh nziex. Mangc Ging-Sou nor mbuo gamh nziex naaiv. Aeqv, caux yie haaix zanc yaac gorngv taux wuov jaax lungh ndiev oc, mienh bungx sieqv gorngv auv zoux cing-jaa, hlo gau. Ih zanc zoux mbuo nyei cuotv seix nor hlo gau, jun jun nyei zoux. Mienh muoz-doic maaih deix heuc mbuo zoux cing-jaa, mbuo zueiz jienv buatc ninh mbuo jun jun nyei, mbuo zueiz jienv hnamv taux wuov jaax lungh ndiev. Mv guanh mienh naaiv ninh mbuo zungv hnamv taux. Haaix zanc mbuo zuiz guaatv ninh mbuo mingh nzengc, ninh mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv nyei. Gorngv mbuo haih, mbuo muoz-doic gengh zoux bungx sieqv zoux cing-jaa, mv haih zoux mbuo mingh, mv baac cuotv liuz naaic, mbuo haih mingh mingh, mv haih mingh yaac mv benx hnyouv. Mienh bungx auv bungx sieqv gorngv auv zoux cing-jaa, mv jangx taux mbuo zuiz yiemx daaih mbuo. Noyaa ndaauv nzangv, ninh mbuo mv jangx taux mbuo zuiz yiemx haih yiemx. Noyaa ndaauv nzangv jiex mbong gu'nguaaic, ninh mbuo jietv gorngv doqc. Noyaa haiz Tin-Hungh mbuox ninh, Noyaa ei jienv zoux, Noyaa za'gengh duqv njoux oc. Yie hnoi yie gorngv sieqv nyei mbu'ziex yie daaih maiv hiuv camv naaic point. Liuz, jung hinc yiem wuov mbuonx cuotv daaih, yie mangc buatc ziouc jangx zuqc. Tin-Hungh mangc buatc ziouc jangx zuqc mbuo baamh mienh. Tin-Hungh caux lungh ndiev nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv yietc liuz liepc jiex nyei ngaengc waac. Tin-Hungh yietv ndiev jung yietv cuotv naaiv zungh hiuv duqv gorngv, ov, baamh mienh caux yiem naaiv baamh gen nyei, ninh mv hnangv zinh ndaangc nor, bun lungh duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz, lungh ndiev mienh zuqc wuom yiem daic nzengc. Ninh jangx zuqc ninh mv hnangv naaiv zoux aqv. Jangx wuov ninh gorngv ninh laengz dingc ninh mv hnangv naaiv zoux waaic ndau beih aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Naaiv se yie caux lungh ndiev yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv liepc ngaengc waac nyei jangx-hoc. Daaih dongh wuov deix waac gorngv mingh gorngv daaih, gorngv gauh muonc deix. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mv jaax lungh ndiev naaiv, mbuo mv zuqc gamh nziex taux gorngv yietc norm lungh ndiev yietc nzunc yiem nzengc, mv baac haiz maaih sic cingx nyungc sic cuotv hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo zuqc ei jienv zoux. Tin-Hungh hnangv nor paaiv mbuo zoux, mbuo zuqc ei jienv zoux. Aav lamh dorngh aqv, ih hnoi siepv nyei oc, yie gorngv nyei siepv nyei, mv camv ndongc haaix. Mv baac bun mienh doic oix zuqc bieqc hnyouv caux jienv yie. Yie ganh yaac mv hiuv lorqc, yie mbienv daaih daaih caux jienv mienh muoz-doic gorngv taux Noyaa lungh ndiev nyei gouv hnangv. Mbiungc-suiv-imx yiem liuz lungh ndiev, Noyaa corc ziangh duqv 350 hnyangx. Dongh yietc jangx gorngv aqv, 350 hnyangx gapv jienv 600 leih hnyangx mbu'ziex hnyangx? 951 hnyangx. 951 hnyangx. Mbuo mangc naaiv ga'ndiev kang, ninh nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 950 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Yie mv nangc bieqc hnyouv naaiv, hnoi gorngv mbuox mbuo, yie mv nangc bieqc hnyouv norm dorngx naaiv, se gorngv haaix dauh bieqc hnyouv nor mbuox deix yie. Horpc zuqc ziangh duqv 951 hnyangx, mv baac yie laaic gorngv mbuo mienh faan dorngc, yie mangc janx nyei hnangv nor nyei, yie mv hiuv duqv. Wuov, laengz zingh gorngv wuov mienh muoz-doic, ih hnoi juangc jienv, ih hnoi mbuo duqv nzuonx nziouv nyei oc. Mienh muoz-doic mv zuqc yiem lauh aqv. Yie lamh ziqc ziangx mbuo naaiv. Nqa'haav laai mbuo doqc yiemc Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'3 yiemc. Ziouv oix hiuv nor doqc camv nyei mv baac mbuo doqc mbuo naaiv hnangv. Gorngv taux mbuo mangc gaax, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux. taux fatv. Naaiv deix sic aengx oix cuotv nzunc taux fatv. Mv baac mv zeiz yietc nzunc hnangv jiex mbiungc suiv yiemx nzengc nor lungh ndiev. Haih jaax gorngv nor, maaih buangh naaiv buangh wuov, maaih buangh naaiv buangh wuov. Haaix norm dorngx maaih waaic nyei sic yietc camv, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo haih simv nor mbuo zuqc simv. Haaix norm dorngx maaih orqv nyei jauv yie mbuo, mbuo zuqc simv. Maaih deix jiu-baang gu'nyuoz ganh, Ging-Sou gorngv jiu-baang gu'nyuoz maaih zienh nyei jiu-baang nyei. Jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv nor ih zanc mv buatc jiu-baang yaac maaih deix dorngx maaih nor jiu-baang, jiu-baang yaac oix zuqc mietc, zuqc douz buov, zuqc douz ziec, zuqc mienh mborqv waaic, zoux ziex nyungc. Lungh ndiev naaiv buangv nzengc, maaih camv gorx ziex nyungc gorngv nzengc mienh muoz-doic. Mbuo ganh oix zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv. Mbuo ganh mangc nor mbuo hiuv duqv naaiv mingh haaix nyungc mbuo zuqc simv fai mv horpc zuqc simv, horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux, mbuo ziouc hiuv oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv nangv nyei, bun mienh muoz-doic duqv nzuonx nziouv nyei, nzuonx mingh hitv kuonx. Yie doqc nyei Ging-Sou se setv mueiz dongh naaiv oc. Oix zuqc ei jienv zoux, haiz liuz ei jienv zoux nyei nor orn-lorqc. Hnangv nor mbuo ih hnoi gorngv Ging-Sou nzengc mbuo naaiv, yaac kungx aqv. Nor mbuo nzengc nor mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie aengx gorngv borqv jienv ih hnoi nor leiz-baaix nyei Noyaa nyei seix zeiv yiem lungh ndiev ziangh hoc buangh nyei domh hetv sic. Mv baac ei jienv Ziouv nyei waac zoux, muangx Ziouv waac deix mienh duqv njoux se Noyaa ganh hmuangv doic caux saeng-kuv hieh zoih hnangv. Cuotv liuz naaic, wuov deix gengh zuqc mietc nzengc hnangv baamh gen. Mv baac nqa'haav Noyaa mbuo, Ziouv bun wuom hapv njiec ndau, ninh mbuo taux ndau ziangh hoc, ninh mbuo cuotv daaih ziouc jangx taux Ziouv en zingh. Ziouv en zingh gengh hlo haic, peix fuqv haic. Ninh yaac maiv la'kuqv Ziouv, ninh ceix norm ziec-dorngh daaih zorqv deix saeng-kuv maiv maaih uix wuov deix daaih buov ziec bun Ziouv. Ziouv aengx horpc hnyouv liuz, nqa'haav hingv daaih mv douc naaiv, Ziouv gorngv Ziouv yietc liuz mv hnangv naaiv zoux, weic zuqc Ziouv laengz jiex ngaengc waac bun ninh mbuo baamh mienh. Ziouv mv hnangv nzunc nor mietc, yietc nzunc hnangv mietc nzengc aqv. Mv baac haih buangh yiem naaiv yiem wuov baamh gen. Yesu daaih nyei hnoi, aengx maaih mv deix sic aengx oix cuotv nzunc. Mv baac mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, ih zanc nyei cuotv se yietc nzunc cuotv naaiv, yietc nzunc cuotv wuov, bun baamh mienh hiuv duqv ging hnyouv mbungh jienv hnangv wuov deix 10 dauh sieqv dorn nor. Mv gaengh taux nyei ziangh hoc, ninh mbenc ziangx maaih biaa dauh mbenc jienv, youh dorh jienv mingh zipv ziangh-laangh. Maaih biaa dauh mv hnamv taux mv mbenc haaix nyungc, taux nqa'haav setv mueiz yietc nyungc yaac mv duqv, caux hoic zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc fai lingh wuonh oc. Hnangv naaiv yie mbuo ih hnoi zueiz njiec mv guanh mienh, tov Lungh Zaangc Diex bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo ganh oix zuqc liuc leiz ganh nyei nza'hmien buonc, bun mbuo hnangv haaix nor haih simv waaic nyei jauv, haaix nor haih simv mv benx nyei jauv dongh Ziouv mv oix wuov, bun mbuo haih simv duqv ndutv. Mv baac Ziouv oix nyei, bun mbuo zoux duqv mv duqv nyei, mbuo yaac oix zuqc hoqc zoux jienv mingh. Tov Lungh Zaangc Diex dorh jiu-baang mienh, mienh muoz-doic yietc zungv caux jienv mbuo dongh fiem horpc eix nyei fu-sux Ziouv oc. Ziouv laengz zingh aqv. Ih hnoi laengz zingh Ziouv dorh yie daaih gorngv deix nduov loz-hnoi Noyaa nyei gitv nyungc ndiev nyei jauv-louc bun jiu-baang caux jienv muangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun ih hnoi yietc zungv muangx haiz mienh ei jienv zoux mienh maaih orn-lorqc yaac duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Dorh ziqc Ziouv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nangv nyei oc. Haaix dauh? Yo^han Ging-Sou 12 zaang 23 yiemc wuov. Yo^han Ging-Sou 12 zaang 23 wuov, haaix dauh hiuv nor, mbuo mangc duqv nyei oc.